Ewo, this one na devil incarnate o. Juliana don go carry devil incarnate o. How can juju? Juju no even get regard again, even for the dead. How can juju even do this kind of wickedness? Shebi juju pikin get papa? Abi juju now wan dash Yul pikin from another papa? Because I no just understand. How can juju be forcing Juliana say make he remove the name of Weme pikin wey kpai as his next of kin? Say because say the boy don already kpai, say make he remove the guy name. Say make he put her pikin Star name for there. What kind of wickedness is this? Ah ah. Juju no even wan make this boy even rest before she begin dey do this kind wickedness. Wetin? This boy still dey rest o. Make juju allow this boy rest well. Because I no just understand this kind desperado of juju. Eh? So e dey pain juju say Yul still never change some of him documents wey carry Kambi name. That's why she dey run kitikiti katakata say make Yul, make e comot the name of that boy as next of kin. Make she put her son name wey be Star. Say after all, say Star be him new son now wey be say don replace that boy. Una dey see am, that boy can never be replaced. Juju, juju, mind yourself. Make thunder no fire you. That boy can never, never be replaced. He is still so much in our heart. He is still fresh in our heart. That boy can never, never be replaced by pikin wey be say we no even know whether na you get am. Pikin wey be say resemble Obasi more than anything. Eh? Even though say you now don confess say na him born am for court, say yes, say he and Juju get pikin together. But still, we no trust Juju. Make dem do DNA, make we dey sure say na you get that pikin, because that boy no resemble you in any way. So that is why Juju now don see say e be like say na the only thing wey be say she fit achieve now be that. Na to dey find means wey be say you go take comot, you know, that boy. Eh? May he so rest in peace. May he comot him name as him next of kin. Wetin? Even if you wan even use another person as next of kin, no be Star. You get older sons, two older sons wey suppose replace him older sons, wey suppose replace Kambi name, even if dem wan comot am as next of kin for, you know, for him document. Why is Juju fighting everything wey be say Queen May has labored for? Juju now even dey fight Queen May pikin. Which kind wahala be this one? Eh? Juju fight Queen May reach even where her pikin dey. Which kind monitoring spirit is this lady? Ah ah, hey, which kind wahala be this one? So tey na to dey pressure you now, and I know say you go still gree, because this guy, him brain now no dey work like before. He go still gree for this thing wey this lady dey talk. Because from things wey be say he don do in the past, you will still give him. This one is just testing wey Juju just dey do. Because by the time wey be say Juju pressure this guy now, there is no time you will not comot that name. There is no time. Because this lady, she can go any length just to achieve her aims. A very desperate person, desperado. Nothing wey this lady no fit do. Wetin? Nothing wey Juju no fit do. Eh? How can Juju be this wicked? Shey Juju no know say you get other sons? Say even if you wan even change documents of anything, say na him other sons he suppose put there, no be Star. When dem born Star, even Queen May last born, senior Star. Not to talk of say he wan come dey pressure you, say make you use her son wey be Star Skit. Make you put am as the name wey suppose dey in document. Say make you change all in documents. Say after all, say Kambi has already say he don go. Say make you change am to Star Skit own. Say this lady is very, very wicked. Say this lady dey very, very evil. He is very, very evil. Juju dey very, very evil and desperate. If no be say na desperation, wetin she wan achieve now from all this thing now wey be say she dey do up and down? What is her aim? Eh? No be say Juliana get money. Na the small property now wey be say e still dey in care, and the investment wey still dey in care now, Juju sha wan make sure say her son collect everything. Say make Queen May son no see anyone from their papa side collect. Because say she dey claim say after all say Queen May get money. Shebi she dey collect deals, she dey do this, she dey do that one. After all, she don travel go Dubai now. That money wey be say she suppose use travel, make she use am dey give her pikin. What do say this one na pepper body? Juju, you will kpai yourself on top Queen May matter. You will kpai yourself because Queen May no hold you. Say make you too no travel go Dubai. Queen May no say make you no travel go Dubai. I don't know why you want to kpai yourself on top this woman matter. Queen May, she dey carry body, she still dey carry body. No be only her dey internet. Wetin, wetin? This one, this one, that one. Because say people don dey hail her, she come dey do like say na only her. Who even give am that name Queen sef? Who dash am that name Queen May? Una dey see am? See as this lady wan kpai herself. Una dey see am? Make una see as this lady just wan take give herself high blood pressure for nothing. On top say Queen May no send her, na the thing wey pain am pass be that. E pain am say Queen May no even give her level at all at all, no even give her any form of relevance. Queen May no give her anything. Queen May shut her down with doings. Na the thing wey just dey pain her be that. Say she wan take commit suicide. And that suicide she go commit am. She go commit that suicide wey say she wan commit, because I don't know wetin dey worry this. This lady don dey kolo. Make dem carry her now go psychiatric home before the thing go worst. Because this thing now don dey worst. Which kind wahala be this one? Queen May, Queen May, Queen May. Every of Juju's life na Queen May, Queen May, Queen May. Who give her name Queen May? Who give her the name Queen May? Wetin? If e dey pain you, you too add Queen to your name now, because since you dey copycat everything wey Queen May do, you too tell your followers make dem begin dey call you Queen Judy. Make e for complete. Tell your followers, because nothing wey una no fit do. Tell them say from today henceforth, make dem begin dey call you Queen Judy, so that make the equation for balance. So that we go know say yes, say true true, the thing pain you. Because this one wey say you just dey blab, you are just blabbing for nothing. Queen May has come to reign. She has come to shine. Nothing wey una fit do. Even if you no even give any of his son anything, the mother is made. The mother has already worked for them. The mother and is still working for them. Say make these boys no suffer. Say make dem no suffer for this life wey dem come. And they can never suffer. Even if make you like make you fling their name comot for im document, e no mean anything. Their mother is made. Hope say Juju dey know all these things. Say their mother is made for life. Make she no go kpai herself. Hey, wahala, my people. Una dey see say this girl just wan kpai herself for nothing. Ha, this one, e don pass be careful o. E don pass be careful o. Abeg o, my beautiful people, if una never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video, and please give this video a thumbs up o, my people. This one na don pass be careful o. Hey.